Tony Kidara cung wai an a en, wotte pe otkati wacci an gin mo pe. Neno na te pi Acholi ento kidongo wiya kidwoko oko piny. Jenna na en, lok ka en pi Acholi, atye ka cato tam pa Acholi wek nino ma dong tye tye ka tyero ot tye wan jo mukene pe wakok ki woko ento wakok ki ot tye kikume kunu wek gin-ni nok kong kikwany kimed kiter laroo pece keken peko wa eni ennu. I Acholi kany, nyo lutela me Acholi kombeddi ma an alokogi ni, ma wan wangeyogi ma dong wagenogi ni, jo-ni gitye ka nongo ritayament woko. Ki in itye wa malo wa i wi yat malo. I ada, ka itamo pi Acholi lawoti, nyo itamo ni myero kijul iye tela, jo-ni pe gujulo dano i tela. Myero kijul tela ki i ada, in icito wa malo. Itiyo, ento pe ijulo ngatti mo, kibipenyi wa Baibul bene waco in ijulo anga? Ka inyuto wii manok macalo in latin acholi, kidongo wii kidwoko piny, kidongo wii kidwoko cen, gingeyo igi keken ci wangi wek nying me moi ki in ladwar ma ibako tongi maber itye ka cito adwar i lum myero inek nguu co nguu mubino laroo paco ni Tony keken aye romo nekone. Wek waret me pim nying mo wabicako i kom Tony. An ape ki lok mapol. An alego wa ki nino aparabic oromo. Wukwany wot woko odiko con. Wan wabikato kwir odiko cawa 12. Cawa abicel kuman abino i abiro nongo wan watye ki jila ki kwer keken. Ki dong wabeneno ka kwene ni ka kwene myero wan wabed iye. Dyang adi myero kiter? Dano gigwokgi nining? Gin ma wan dong wadong kwede aye eno, Rwot me polo oculo wun jo lulimwu. Kong wadong cing ite kong ba. Wujonne wun jo ma wutye ki firimbi, wutye kwene? Wun jo ma wuromo dongo cingwu tye kwene? Amito winjo dwonwu.